Tere tulemast uude koju! Ah, mu väike nõbu, oled nii ilusaks sirgunud. Kas ta võinub ikka ema laule kuulates? Jah, ja ei räägi minuga. Kuule, see ei ole sinu süü. Vene vaata. On see ohutu? Kõige ohtlikum loom on inimene. Armas, eks ole? Mis ta nimi on? Saladus. Võta, kingitus metsast. Ole siin, isa ei tohi siin näha. Kas sa Pokemone tead? Kui Pokemoni omanik on hea südamega, ei lähe Pokemon iial halvale teele. Victoria, mis see on? Sul on toas koer? Isa, ta on nii armas, vaata. Palun jätame ta endale, isa. Victoria, ta räägib. Tere tulemast perekonda. Hurraa! Aitäh, isa! Teda ei tunne enam ära. Saladus, ütle tere! Teeb ta pahandust? Ta sõi mu sussid ära. Mis ta on? Äkki lambakoer? Tal on suured käpad. On või? Kui ma vaatan Victoriat, siis ma tean, et ta kasvab õnnelikuna üles, sest tal on super isa. See on üksik hunt. Pahandust tegevad loomad tuleb toas hoida. Ei, keegi ei tee pahandust. Ta pole kindlasti koer. Järelikult on ta hunt. Ta on kiskja. Ta pole kuri, ta on mu sõber. Kui keegi tunneb ohtu, siis ta kaitseb end. See pole õiglane, aga see on elu.